Mae'n ddiwrnod i dynnu sylw at fwydydd sy'n addas i rheiny sy'n diodda o afiechyd Celiac, lle bwydydd heb gluten sy'n cael sylw pnawn 'ma. Lle Nerys, be yn union ti'n mynd yn paratoi ni yn y pryd cyntaf 'ma? Wel, ni'n mynd i wneud Cyw Iâr o rhywbeth rwydd ar gyfer unau swper yn yr wythnos neu ar gyfer penwythnos. Gyda Cyw Iâr wedi rostio gyda lot o lysiau ac yn y blaen. Felly, fi'n mynd i ddechrau gyda darnau o Cyw Iâr sydd fi fan hyn, a darnau y goes, really, y drumstick a top y goes, achos mae yna fwy o flas iddyn nhw, a ni'n mynd i rostio nhw bach yn hirach. Dydy'r drumstick, mae'n rhywbeth dwi'n ar goes, mae'n rhywbeth dwi'n teddu brynu ar wahân. Ydy'r cystal a darn cyfan, neu ydy'r rhatach o'r blaen na toriadau ydyn nhw? Mae'n rhatach fi'n credu ffordd rata i brynu Cyw Iâr yw prynu Cyw Iâr cyfan. Ond y broblem yw, i ni gyd nawr yn bita brest Cyw Iâr a dim ond y frest, felly does na ddim lot o ddefnydd gymaint hynny, ond mae top y gos wedi dod yn lot fwy poblogaidd erbyn hyn. Ie, maen nhw'n gweud mae mwy o flas yn y... Lot mwy o flas, yn amlwg gyda cig tywyll, mae angen mwy o goginio yna fe, ond mae lot mwy blasus, wi'n meddwl, beth bynnag, na'r frest, ti'n modd. Be fi'n neud nawr yw roi... fi wedi rhoi toriadau yn bob darn, ac wedyn ni, mwyn bod y past in, sef pâst harrisa fan hyn. A fan hyn mae'r speis sy'n mynd i ddod mewn. Nid bod e'n rhy sbeislyd, ti'n modd, blas paprika, coriander, bach o chili, bach o pupur, dyna beth sydd gyda ni fan hyn. A mewn ffordd, mae'r popeth sydd yn harrisa i raddau gyda ti yn dy gwpwr stor, beth bynnag, efe? Yn hollol, ti wedi gwneud y lan, ti wedi rhoi cwbl lot mewn prosesydd bach a wneud y lan mwyn, ti'n modd, wneud pasta hunan, bach tomato, falle. Sy'n rhaid wneud hwn, lle chi jyst rostio fe'n blaen, a gweud y gwir. So ni jyst yn mynd i orchuddio gymaint y gallwn. A mwy nôl am y rhai sy'n dioddo o Celiac, ond amlwg i ni meddwl am gluten, yn dyfe? Rho syniad i ni o'r pethau yn amlwg maen nhw'n methu bita. Wel, unrhyw beth, o ran pysgod a cig, dim ond bod wedi cael ei rostio neu goginio weddol blaen, mae hwnna'n iawn, ond y sawsys sy'n creu'r broblem, pryd mae bobl, neu'r stocs, a pethau cudd mewn ffordd, ti'n gweld, ond mae bobl yn defnyddio blawd neu gwenith neu rhywbeth yn pethau fel la. A gallai fod yn rhywbeth bach, ond gallai effeithio rhywun sy'n a sensitifrwydd. Felly bwysig bod rhywun, yn amlwg, yn darllen o leibal i wneud siŵr bod sy'n byd yno fo i sicrhau bod nhw'n hollol. A fi'n meddwl mae cyfrifoldeb ar bawb, fi'n gwybod yn anffodus mae rhywun wedi marw'n ddiweddar eto, ond oes e? Buttermilk yn dyfer. Ie, yn hollol. Ond mae gyfrifoldeb ar y person sy'n â alergedd i ofyn y cwestiwn hefyd. Achos dwi'n cael hynny yn ddiweddar, mynd i fwyty am nhw'n gofyn un o'r cwestiynau cyntaf ges i a os ydych chi'n rhyw alergeddau. Felly mae agweddau newid o fewn bwyta i hefyd. Hefyd, mewn ffordd, oedd mwy o bobl gyda alergeddau, lle gweud y gair, ond bod pobl yn meddwl, mae pawb yn fwy agored iddo fe, lot mwy o drafod amdano fe, mae lot o bobl yn mwy o intolerances sydd dydau yma, oes e? Os, yn hollol. A ti'n goffo gweud o hyd? Os, ie. Ie, yn hollol. Sori, mae 2 winwnsyn coch dy fi fyna, felly wedi torri reina, a gan adael y gwreiddyn yno, fel bod nhw'n cadw'n gyfan. So ddim eisiau fod i ffysu fyna mewn ffordd? Nagos, na. A gyda bras, achos chi'n moyn darnau bach, achos mae hwn yn mynd i rostio am ryw 1 awr i 20 munud. Tatws newydd wedyn, tatws i benfro yw'r ein. Tatws newydd bach yn ddelfrydol. Popeth yn cwcan. A popeth yn coginio. Dy gili wedyn. Ie, yn hollol. A wedyn i fi'n ychwanegu 1 pupur. Nawr, sy'n rhaid chi stico at yr cynhwysion hyn. Be bynnag sydd gyda chi mwy yn y ffordd. Llwch chi roi madarch, llwch chi roi gorbwmpen, pethau sydd yn ei tymor ar hyn o bryd. Byddai yn ychwanegu tomatos yn y man, ond mae yna ddigon o lysiau a gwmpas ar hyn o bryd. Mewn ffordd, os ti'n coginio popeth dinan mewn ffordd, os ti'n Celiac, ti'n gwybod yn iawn, ond lale mae'n mynd yn beryglus wedyn, falle pam ti yn dieddol o brynu, falle pwydydd parod, a bydde ti'n dieddol o, gallai hwn fod yn bryd sydd ti'n prynu mewn achfarnad, ond gyda saws unan. Yn hollol. Ond o leia nawr, mae rhaid bod nhw'n dangos ar alergeddau hyn, mewn ysgrifen bras. Un o'n hoff bethau yn y garlleg cyfan i fewn, maen nhw mor felys di rostio. Odyn. So, garlleg cyfan wedi tynnu, gadael y crôn arno, a wedyn ni ychwanegu'r sydd, lemwn, a rown ni hwnna mewn i goginio gyda fe hefyd. Wedyn ni halen a phupur dros fe gyd, ac i orffen. Mae hwn yn mynd i gael ei goginio gwres dda uchel, 190, nwy rhif 5.
am ryw 20 munud i ddechrau, a wedyn ni, be fi wedi gwneud hanner ffordd trwyddo yw, olew lewydd fyna, yw ychwanegu tomatos. Felly, mae 'da fi un gobeithio. Wps. Wedi goginio yn barod fan hyn. O, ti'n be, bod hwnna'n edrych yn swper dda. Paratoi'n barod. Mae'n bryd mor hawdd i baratoi. Just tafo i gyd mewn un sosban neu un padell. Yn hollol. Popeth wedi cael ei goginio gyda'i gilydd. Gwych.